Installment. Abazalwane. The third installment of our theme of the month, which is "Here We Raise Our Ebenezer." Amen, bazalwane. I did give a feedback to those who were not here on the first week, last week, which was the second week. Amen, bazalwane. So please forgive me ngoba niyandazi ukuthi ndinenhliziyo somewhere today. I won't give you a feedback, abazalwane, i-review or i-preview ukuthi isuka kuphi le ndaba. Ngizovele ngingene nje emxhelweni. Amen, bazalwane. Siyafunda ke lana, sifunda incwadi kaGenesis chapter number 28 verse 10 all the way to verse 22. Ngizocela oyifundayo afunde, ame la ngicela ukuthi ame khona, ngicacise because I won't have enough time to ukuthi ngi-explain from afresh. Amen, bazalwane. So ufundele nje, mangithi ima kancane ungimele ngicacise, then udlule futhi. Sifunda uGenesis chapter 28 verse 10 all the way to verse 22. Hallelujah. Anyone oyiphethe? Is the roaming mic still available? If i-roaming mic ikhona, ngicela simnike oyiphethe so that afunde because sifuna ukufunda a little bit slower today. Thank you, Jesus. Genesis chapter 28 from verse 10. Meanwhile, Jacob left Beersheba and traveled towards Haran. At sundown, he arrived at the good place to set up camp and stopped there for the night. Jacob found a stone to rest his head against and laid down to sleep. Hallelujah. Ibeke nje njalo. Lana siva ibali lika Jakobe, uYakobi. uYakobi is in running. Ubalekela umfowabo. Not even any other brother but a twin brother. Ofungile wathi yena Yakobi uzombona e-under 6 foot ground, underground, efile. Ukubalekela ukubulawa ngubani? Ngumfowabo. Not any other brother but his own twin brother. Niyayibona ukuthi this is an incident, ne? Somebody is running away not from the enemy from outside but from his own twin brother. Amazulwane. And maybe let me give you the background of this. UJacob being given the name of being a manipulator, or a name of being a trickster, or a name of being a cheater, cheated his own twin brother with the inheritance from his own father, Isaac. Amen, bazalwane. How did Jacob cheat to his brother? Jacob was told by umama wakhe ukuthi ubaba wakho ucabanga ukuthi sekezawudlula emhlabeni manje, ucele indodana yakhe ayithandayo enguEsau ukuthi iyomzingelela inyama yasendle, ize nayo, imphekele kamnandi, mayiqeda ukupheka izomnika ukudla kwayo, and yena engu-Isaka uzobusisa unyana wakhe oyintanda. Amen, bazalwane. Ngoba kwathi apha emndenini, this is a broken family. Ubaba uthanda omunye umfana, umama uthanda omunye umfana. Niyayibona le ndaba ukuthi already it's a broken family. Amen, bazalwane. So umama wazwa ukuthi isibusiso siya kulo mfana angamthandisisi yena engumama kunalo amthandisisayo, kodwa boyi-two labafana, they are biological sons zala zika-Isaka nomama wakhe. Amen, bazalwane, uRebecca. Amen, bazalwane. So what happened then? URebecca uxhexhula uYakobi, uthi, "Mntanami, ngicela wenze i-stew esibaluleke kakhulu, usinike utata wakho, ucamouflage, ufake uboya emzimbeni wakho so that ubaba wakho angacabangi ukuthi awusuyena uEsau, then azothulula isibusiso empilweni yakho." Amen, bazalwane. So uJakobe wenza njengoba eyalelwe ngubaba, ngumama wakhe. Makafika. Efika nenyama yasendle, ethi uzothatha naye izibusiso. Uthi ubaba wakhe, "Hawu, mina sengizihambisile isibusiso kulo Esau ebekade lana, kanti wena ungubani?" Ey, wagqanunwabo uEsau, wathi lo mfana lona, this cheater, ungenzeni? Ungicheatele ubudlalifa bami. He stole my birthright and ngifunga ngiyagana, ngiyafunga, ngiyagomela ukuthi the day singcwaba ubaba, mina ngizomqonda kuye lo mfana, ngimbulale afe fi. And uyazikhulumela lo mfana egaleni wabo, ethukuthele kanjalo, but umama wezwa, ngoba umama ungumama, wasikwa inimba ukuthi, "Kowu, ngiyamthanda ke lo mntwana wami. Xa kuthiwa uzawubulawa ngoku, mandimhlebele abaleke." Amazulwane, so uyamhlebela uYakobi, uthi, "Yakobi, baleka mntwanami, uye kumalume wakho eHarani." Amen bazalwane. Uye kubantu bakini, ufike khona, ukhule lapho, uzithathele nomfazi khona, ngoba umfowenu uthe uzawukubulala ufefile. Kuyenzeka ke, ekubalekeni kwakhe uYakobi, ufikela ukutshona kwelanga. Asitsho sonke sithi ukutshona kwelanga, at the sunset. Amazulwane, malishona ilanga, waphelelwa yindlela yokuqhubeka aye phambili. Wasitshela ukuthi lana ngikhona, this place that is not called by a name, kuthiwa nje it's a certain place, because ukutshona kwelanga konke kuyaba mfiliba, awukwazi ukuzibona ukuthi ukuphi manje, ngoba yonke into empilweni yakho ivele ibe mnyama. Ngoba kutheni? Ngoba kushone ilanga. Bazalwane bathandekayo, singabazalwane abasindisiwe, abamkela uJesu, siyafikelwa ukutshona kwelanga ezimpilweni zethu. But here is a secret ukuthi ma kushona ilanga, yini amawuyenze? Amnozalwane, siva lana ibali likaYakobi ukuthi ma kushona ilanga, engazazi ukuthi angaya kanjani phambili, ngoba sekumfiliba, indlela isabonakali, akaziboni nalapha ahamba khona, angazi ukuthi ngikhuluma nabani. Kodwa kukhona oyedwa kule ndawo othi, "Mina mfundisi, ngike ngazibona ngilapho, or manje ngidlula lapho, angizazi ukuthi ikusasa lami lingiphetheleni, angizazi ukuthi mina ingomso lami lokwakusa kuyini. Kumfilibe empilweni yami, kumnyama empilweni yami, angizazi ukuthi ikamva lami liyini." I'm here to say to you, don't despair. Here is a man who had a story just like you. Let us learn together what he did. Here we read ukuthi when he was about to sleep, he found that the place where he stopped was a rocky place. Ayi bazalwane, engathi ngiyazibona ukuthi ma ngithi ngizama ukuphumula la ngifika khona, it's not like a beach front, akunasende empofompofo, akunasende esmooth, akunasende ukuthi ngingangqiyamisa inhloko. This place is rocky. What do I do when I find myself in a rocky place at night, makushona ilanga lempilo yami? Here Jacob did something that is a learning experience for us, ukuthi singa be in despair when we find ourselves, number one, in the sunset, number two, in a rocky place. Amazulwane, omunye umuntu okhuluma kamnandi uthi when you are thrown with rocks empilweni yakho, don't ever throw those rocks back, but take the rocks and make yourself a stepping stone. Kunemali bengekho lapho lafika nje, kunemali lembongolo, neyazi imbongolo ne idonki eyawela emgodini. Ma iwele emgodini, abantu bendawo bathi, "Masizame siyikhuphe le mbongolo lena iphume kule ndawo." Kwathi bayizama, bafumanisa ukuthi bayahluleka. Kwafika omunye oliciko, wathi, "Hayi man, akusizi ukuthi sizame ukukhipha le mbongolo, ngoba le mbongolo sekubonakala ukuthi iyasihlula ukuthi iphume. Kungcono siyingcwabele lana." Abazalwane, ngoba kwathi kanti the area ekade bekuyo is a rocky place. Bathatha amatshe, bathi bangcwaba intoni? Imbongolo. Bajula amatshe. What did the mbongolo do? Every time when ilitshe lisiwa, uyazivuthulula imbongolo, igibela phezu kwelitshe. Bajula abantu amatshe, iyazivuthulula le mbongolo, igibela phezu kwelitshe. Bajula abantu amatshe, iyazivuthulula le mbongolo, igibele phezu kwelitshe. Ngizama ukuthi, bazalwane, bathe besajogo phansi bechola linye ilitshe, bathi bayajula, le mbongolo seyivukile, seyiphakamile, seyilingana nabo nge-level. There's no more a burial kule mbongolo. Ngithi bona abantu bazokugibisela ngamatshe besithi beyakungcwaba, kanti wena uzothatha la matshe and build yourself a stepping stone, uthi before they know it, ungale kwabo ubeqile nge-level, ngoba bona kade bebheke phansi befuna ukujola amatshe ngokuthi bagibisele kuwe, kanti wena uthathe la matshe bewagibisela, wagibela phezu kwawo. UJakobe ke manje uthatha ilitshe, uthi ngoba le ndawo ngikuyona is a rocky surface, angeke ngishintshe ngoba I'm doomed to be here. Angeke ngishintshe ngiye any other place, but what I will do, I will take this rock and rest my head on this rock. Amen, bazalwane. At that time akakamazi ukuthi lo kwakwenzayo uzicreatela ummangaliso of being the rock of all ages. Amen, bazalwane. Because when you rest your head on the rock, uzocabanga ukuthi uqameza inhloko yakho etsheni, kanti sekhona idwala kulamatshe, idwala lamadwala, athi uma uhleli phezu kwalo kuvela izinto, wathi uma uhleli phezu kwalo ambula uNkulunkulu, athi uma uhleli phezu kwalo kuvele amaphupha akho. UJoseba uthatha ilitshe, uJakobe uthatha ilitshe, uqameza inhloko phezu kwelitshe, kanti akuselo litshe nje kuphela, selilidwala. Funda, mama, siqede siye phambili. As he slept, he dreamt of a stairway that reached from the earth up to heaven. And he saw the angels of God going up and down the stairway. At the top of the stairway stood the Lord, and he said, "I am the Lord, the God of your forefather Abraham and the God of your father Isaac. The ground you are lying on belongs to you. I am giving it to you and your descendant. Your descendants will be as numerous as the dust of the earth. They will spread out in all directions, to the west and to the east, to the north and the south, and all the families of the earth will be blessed through you and your descendants. What's more, I am with you and I will protect you wherever you go. One day I will bring you back to this land. I will not leave you until I have finished giving you everything I have promised you." Haleluya. Ibambe lapho, bazalwane. Ngithe kuni uJakobe uzithathela itshe, kanti akazi ukuthi uthatha idwala. Bazalwane, mawuthatha idwala, the rock of all ages, uqameze ngalo and make that rock of all ages your pillow, uNkulunkulu uyazambula, ngoba uthathe ntoni? Uthathe ubomi bakho wabubeka to the one who knows your tomorrow. When you rest your head on the rock, you're not just resting on any other rock, but you are resting your head on the rock of all ages. I'm saying to you, when things are hard on you, when you think that your life has pushed you between a rock and a hard surface, choose to be with the rock. Because the rock is the rock of all ages. Uzothi usahleli lapho, ingathi ngiyazibona inyembezi zilomfana, uthi ngiphumile kwi-life yobu-cheese. Boy. Ngiphumile kulife yokufumana konke endikufunayo ekhaya. Manje sengilala ngingenangubo, sengilala ethafeni, sengilala phezu kwetshe. Ngingathi ngiyazibona inyembezi ziqengqeleza umbombo empilweni kaJakobe. Nawe mzalwane, singabantu abasindisiwe, simkele uYesu njengomsindisi wempilo yethu. Khona la sidlula khona, uthi mawulele kungathi ulele phezu kwetshe, kuhle inyembezi, impilo yakho ibe manzi jixe. Amen bazalwane. Kanti uNkulunkulu uthi isandla sami asisifushane ukuba singasindisi, nendlebe yami ayinzima ukuba ingevi. Amen bazalwane. Uthi mina ndinomusa, ndiyaxolela wena Jakobe. Although you are a cheater, although you are full of sin, although that you lied to your father, I am forgiving you because I am God who is full of mercy. Angazi ukuthi wena yiphi le ekade uyenza othi mawuyibheka uyizinyanye nawe, ungaziboni ukuthi ungumuntu ebantwini ngoba ubone isono ekade usenza empilweni. I am here to say to you, the God of all mercies is in this place today. All he wants is that you must hand over your life and rest upon the Rock of all ages, and he will give you isambulo sempilo yakho. Uthini uNkulunkulu ke manje makaziveza? Uziveza in a step ladder. Hey bazalwane, I thought I was going to bring a step ladder lana because I love this illustration when you do it with a physical step ladder. But in terms ahleli le yesterday ekhaya, ngizitshela ukuthi no, i-step ladder sikhona enkonzweni, ngizovele ngifike, ngivele ngigibele kona, ngiyenze i-illustration yami. Kanti nawu Mr T ungiphathele i-step ladder, uthi hayi, ngiyasijikisa baba i-step ladder. Ngathi uNkulunkulu uthini ngalo milayezo manje? Uthi mangayenzi le illustration anymore. So ngavela ngathi hayi, yeke baba, ngizothi abantwana basifake ekhonteneni ngoba angisakhonanga ke manje ukwenza i-illustration yami. Ungirobhile, urobhe nina-ke uMr T. Amen bazalwane, because bengizawu-illustrate mina ukuthi uma ugibela i-step ladder uya kuphi. Amen bazalwane, because the step ladder was saying it was going higher and to the reaching of the heavens, and on top there was seated somebody, and his name is Jehovah Jireh, the one that provides. Uthi there was a traffic in the step ladder, in the stairway. There was a traffic. Ezinye ingelosi bezisihla, ezinye ingelosi bezihamba ziya phezulu. Uthi Baba Sibande just now today, uthi these are the ministering spirits. Amen bazalwane. These are the angels that are coming to and fro from God the Father to come and minister to somebody who said, "Inkinga zami ngizothatha itshe, ngithathe the Rock of Ages, ngithathe idwala, ngiqamelele ngalo, ngisimelele ngalo, ngoba ngisazi ukuthi ikamva lami lilele kuphi. Ngizothatha impilo yami ngiyinikeze kwidwala lamadwala." Wazambula uNkulunkulu. Makabona lo mbono uJoseba, makothuka, uthuka exelelwa nguNkulunkulu ummangaliso, uthi wena le ndawo ukuyo kuzokuba umhlaba wakho, le ndawo okuyo kuzokuba umhlaba wakho. Angazi ukuthi kuphi mzalwane, ngikhuluma spiritual ke manje, vule ezikamoya indlebe. Angazi ukuthi ukuphi manje. Mhlawumbe wena you are in a rocky place. God is saying, as much as this place is disguising itself as a bad place, God is saying in this place, the place that is undermined by many people, I'm going to use this place to be your place of prosperity. So don't throw in the towel when you find yourself in a rocky place. Don't give up when you find yourself in a rocky place. Because in everyone who is born of God, God says all things shall work together for those who love Him, those who are the called according to His purpose in glory. God will make it turn out for. for your good. Yebo, isitha sakho kade sikukhiphisela ngamatshe, sithi siyakungcwaba, but you took those stones and you made them a stepping stone. Amen, bazalwane. Asifunde, mama, siqhubekele. Then Jacob awoke from his sleep and said, "Surely the Lord is in this place, and I was not even aware of it." But he was also afraid and said, "What an awesome place this is! It is none other than the house of God, the very gateway to heaven." The next morning, Jacob got up very early. He took the stone he had rested his head against, and he set it up upright as a memorial pillar. Then he poured olive oil over it. He named that place Bethel, which means house of God. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ngithe we are saying in the theme of the month, here we raise our Ebenezer. Manje sifumana ibali likaJakobe edlula ebunzimeni. Can I convert this story and say, I'm looking at abazalwane who are seated under my voice right now, abase High Praise Center, where lapho celebrate 12 years. We are saying here we raise our Ebenezer. These are the different brethren abasuka kwi-background ezi-different, abaney'ngxaki ezahlukile, kodwa uNkulunkulu uthi kule ndawo obeka kuyo itshe lakho, kule ndawo obeka kuyo yonke imicabango yakho, kule ndawo obeka kuyo onke amaphupha wakho, this place I will call it Bethel. Amazon, this place will be the house of God. Amazon, this place will be the place where I put the pillow that used me to get my dreams and put it as a pillar, a memorial. Here we raise our Ebenezer. What was the Ebenezer I told you about 2 weeks ago? I said Ebenezer was the stone of help. It's no surprise that today we are talking about Jacob, who took the stone as a pillar. And once he got the miracle from God and the promises kaNkulunkulu, he realized what this place is, a place where God exists. And he admits, he says, "But I did not know." Mzalwane, mhlawumbe wena uvakashile lana. I'm here to say to you, maybe it may dawn on you that you did not know ukuthi lana yindawo kaNkulunkulu. I'm here to submit to you. You may have come with your problems that are insurmountable empilweni yakho, but bear in mind ukuthi lana you have come to the place of God. God is revealing himself ngempilo yakho. As much as he's making promises to Jacob, he's making promises to you. I only talk to somebody abanenkinga ezi-serious manje. Aba bano-light nophuza iCoke, kuba no-Coke Light no-Coke Zero, ne? Mhlawumbe khona abanye bethu abane-problem ezingu-light problem, khona abanye bethu abano-problem ebengu-zero problem. In other words, akuna intervention engayenzanga. Wenze konke, sekushiyeke zero interventions ukuthi zisombululeke i-problem zakhe. You have come to the right place. This time, this day is your day. You didn't make a mistake by rocking up in this place right now, because God is saying to you, take your pillar, the hard place that you've been at, because God is revealing himself on you. Take this pillow and make a pillar. Here we raise our Ebenezer. Here we raise the memorial. And uJacob says, he says amagama athi uma lo nkulunkulu, sengihambela umama phambili ke manje, uma lo nkulunkulu angakwenza konke lokhu angithembisayo mina, ngizomenza lo nkulunkulu abe unkulunkulu wami, and lana ngibeka khona leli litshe, kulana ngizokhela khona inkonzo kaJehova. Ngifundele, mama, sengiyicacisile. Then Jacob made this vow. If God will indeed be with me and protect me on this journey, and if he will provide me with food and clothing, and if I return safely to my father's home, and then the Lord will certainly be my God. And this memorial pillar I have set up will become a place for worshiping God, and I will present to God a tenth of everything he gives me. Hallelujah. This is a pledge from uJosepha ekade eyi-trickster, ekade eyi-manipulator, ekade eyi-cheater. Manje sekageziwe nguNkulunkulu ogeza umuntu oyisoni. UJakobe uyazitshela ke manje ukuthi uma uNkulunkulu engangenzela lokhu athi uzongenzela kona, abe kunye nami uNkulunkulu, ngiyacelela in this through I will serve this God and I will bring a tithe in all the blessings that he will bring me. I will make sure that ngiyathembeka kuNkulunkulu, ngizoletha kweshumi endlini yakhe. Bazalwane bathandekayo, lokhu kweshumi akuzanga ngomthetho. At this juncture there is no law of Moses, but Jacob already has a presence of the mind to say, if God blesses me, I will honor him by bringing the tithe. Kunabafundisi abathi, hayi mina, I'm changing the gospel of a tithe, because the gospel of the tithe i-gospel yokucinezela abazalwane, it's a gospel of the law. No. La sifunda khona there's no law. Law came with Moses. Moses is not even in the picture here. We are only hearing Abraham, Isaac and Jacob. There's no law in this place, but Jacob had the presence of the mind to say, I will bring a tithe if God will bless me. But if Jacob will do that, what stops you from doing it? If God will bless you, mzalwane, what stops you from doing what God expects of you to do? When God says, bring to me the 10th%, he says, I'm giving you the 90%. And also not that it's going to be yours. I'm going to protect it. I'm not talking about offering today. But kunabazalwane abathi bona they will never bring a tithe into the storehouse of God. And yet, month in, month out, their problems, they get even more and more. Especially in ngale nyanga bengafakanga ngayo okweshumi, inkinga zabo vele zande. Amazulu, uJakobe is making a vow, and bazalwane, lokhu kuvele kwakuba ngumlando, because further down in the Bible we hear umama esimjwayele sonke ebathi nguHana. uHana was in a similar predicament. This predicament yakhe, wayengatholi bantwana, but uthe make ukukhala kuNkulunkulu, wakhala kuNkulunkulu, wanesimemezelo esithi, uNkulunkulu, uma ungangivuza ngomntwana, ngiyakuthembisa uNkulunkulu, ngistru nasi lo mntwana uyaba lidini entempileni yakho, lo mntwana uyochitha bonke ubomi bakhe entempileni yakho. Bazalwane, did Hannah change her mind? No. Did Jacob change his mind? No. But who are we to think we can change our mind and get away with it? You are not employed. You are praying for job opportunity. You are praying for your business to flourish. And God, because He is faithful, He gives you job opportunity. He gives you job security. He gives you employment. He gives you business opportunity. And yet, when you get the income, you forgot your pledge. When you said you're going to bring God the 10th% of all your income. Bazalwane bathandekayo, if you want to be trusted kokukhulu, thembeka kokuncane uNkulunkulu akunika kona. uJakobe wayethemba just ukuthi uNkulunkulu uzomthwala aze yofika eHaran, amnike ukudla, angalambi emgwaqweni, kodwa wathi mawufika khona wakhupha kweshumi amazulwane, ngoba wabusiswa nguNkulunkulu there and there. Amazulwane, siyayazi ukuthi umalume wakhe ekade ehlala kuyena, uLaban, was always prospering because of the presence of Joseph, Jacob. in his life. He prospered, and Jacob had the presence of the mind to say, "Yeah, I'm going to honor my God." I was right. From there onwards, Jacob flourished and he became more richer than even his own brother back at home. I'm Lord. Well, there is a story that is very rich, bazalwane. I cannot finish it, but I want to give you only three important facts that you are learning from this portion of scripture. Only three, then ngihlale phansi. Fact number one is that God, when he spoke to Jacob, he said only three things. Number one, he said, "I am their God." Amen, bazalwane. In other words, God tried to balance out impilo kaJacob ukuthi azazi ukuthi akanguNkulunkulu nje ovela manje, nguNkulunkulu kakhokho, nguNkulunkulu katatomkhulu, nguNkulunkulu katata, nguNkulunkulu wabazali bami, nguNkulunkulu wamandulo, nguNkulunkulu wamanje, uyaba nguNkulunkulu inaphakade. He said, "I am their God." In verse 13, when I repeat it, it says, "And behold, the Lord stood above it," which is the ladder, "stood above the ladder and said, 'I am the Lord, the God of Abraham, your father, and the God of Isaac. The land on which you lie, I will give to you and to your offspring.'" Amen, bazalwane. This was an assurance ukuthi angisona nje is a spirit that is coming to come and mess up with your mind. I am the God of your parents. And I can tell you the land that you are in, I'm giving it over to you, and not only to you, to your offspring as well. Bazalwane, how many of us would love ukuthi masihambe emhlabeni abantwana bethu babe secured in their lives? Can I submit to you, to give the best security of life ebantwaneni bakho is not to open up Old Mutual empilweni zabo benzele i-insurance cover. No. Let me tell you what they will do with it. They will take it, bazohamba bayobhema ama-drugs ngayo. And before you know it, izobe iphele tu imali obakade uyi-investele bona. But there is one thing that they can never change, is when you take abantwana bakho and hand them over to God. Because even when they don't have any means of living, God will be their source of provider. Abazalwane, abantwana bakho bazohlala bekhuselwa nguNkulunkulu ngitsho wena songekho phambi kwabo because ubanikele kuphi? KuNkulunkulu. Abazalwane, that is why God, when he saw the heart yakaJakobe, the way it was broken, uthi, "This land where you are right now, in these tears that you are shedding right now, I'm giving this land to you. And not only to you, even to your offspring. They will be blessed through you." Number two, what God said to Jacob. That, by the way, God is saying the same thing to us. If ungumuntu lana under the sound of my voice, odlulile ebunzimeni, take this and take it to yourself. Number one, God said, He is the God of your forefathers. He is the God of your ancestry. Amen, bazalwane. Ngiyakhumbula ibali likaGideon ebhula ingqolowa ebusuku kuba izama ukubalekisa yona kumaMidiyane. Makufika ingelosi kaNkulunkulu there, ministering spirit, siyafika i-ministering spirit kuGideon, and uGideon simbiza njenge-mighty man of valor. Uyabuka uGideon uthi, "Why do you call me the mighty man of valor, and yet I am in this quagmire that I find myself? My family is in captivity under the Midianites, and yet you know that we are being told and fed the story of the mighty God who saved our forefathers, our ancestors, through the dry sea of Of the Red Sea. Siyazi ukuthi lo Nkulunkulu kunoNkulunkulu owatshabalalisa zonke iintshaba zokhokho bethu, kodwa manje sifikelele endaweni yokuthi asina way back. We have nowhere to hide. We are being in captivity, we are being enslaved kule ndawo. And the ministering spirit sithi, "You know, I'm not going to entertain you, Gideon, in your ranting. Rant, yes, go ahead and rant. You have your privilege to uthukuthele nje ukuthi uNkulunkulu uphi. Kade bekhuluma ngaye lo nkulunkulu ukuthi uNkulunkulu wokhokho, uNkulunkulu wabazali bethu, kodwa mina ndimbona kweyami impilo. You have your right to be angry. But God says, 'I'm not interested in your current situation, but I'm interested and am a vested interest to where you are going.'" Amen. So Jacob was in a rocky place. Oh, Jacob was in the sunset of his life. But God was more interested, was more fixated about his future. Maybe when I was ucabanga ukuthi awuboni uNkulunkulu empilweni yakho right now, I'm here to say to you, you are not in the wrong place, because God is not concerned about your today. God is very fixated about your tomorrow. God is working hard to fix your tomorrow. Amen, bazalwane. Take your life and hand it over to the one who knows your tomorrow. The second one that God said to Jacob, he says, "I am your God." Amen, bazalwane. As much as we hear verse 13 ukuthi uNkulunkulu uthe, "NdinguNkulunkulu kaAbraham ubaba wakho, ndinguNkulunkulu kaIsaka," siyayazi ukuthi uAbraham was a grandfather to Jacob and Isaac was the father to Jacob, but uNkulunkulu unento ayiphindaphindayo ezwini lakhe, uthi, "I don't have grandchildren, I have children in my life." So if I was the God of your grandfather, he was my child and he is still my child. And if I was a God of your father was a child to me. And if I was a God to your grandfather and a God to your father, I am a God to you, because I don't have grandchildren. Amen, bazalwane. You can be a grandchildren of your forefather who served God. God says, "Ndidinga wena. Until your grandmother, until your grandfather, I need you." Come to him with le ngoma yakudala othi, "It's me, it's me, oh Lord, standing in the need of prayer. It's not my mother, not my brother, but it's me, oh Lord." God wants uqobo lwakho. Ngingayisantoni? Abazalwane, unike uNkulunkulu intoni? Uqobo lwakho, ngoba efuna ntoni? Efuna wena, akafuni your grandmother. Omunye wabhala wathi, even if your grandmother had a humongous Bible which was always at the coffee table, you can never go to heaven because of the humongous Bible of your grandmother. Amazon. Your grandmother was serving God for her own journey. And if you are alive and you are at the age of making a decision of choosing the wrong and the right, you are accountable for your own life. Amazon. God is holding you accountable for your own life. He says, "I'm not only the God of your grandfather, I'm not only the God of your father, but I am also your God." This is the assurance that God is giving Jacob. Amazon. Siyazi ukuthi further on upon life kaJacob, ngoba emhlabeni uyadlula kule nkinga uyinqobe, uthi usazama ukuthi uyanethezeka, ufike enye inkinga enkulu kunaleyo qeda ukudlula kuyona, ufike nayo uyilwise uyinqobe, ufike kwenye enkulu ukudlula lezi kade udlule kuzo. Guess what, bazalwane? uNkulunkulu uthi kuJakobe makafika kwincwadi kaIsaya chapter 43 verse 1, ithi, bazalwane, le ncwadi, "But now thus says the Lord, he who created you, O Jacob." He who formed you, O Israel. Fear not, for I have redeemed you. I have called you by name. You are mine. UNkulunkulu is owning up to you, Jacob, to you, mntakaNkulunkulu, ohlezi under the sound of my voice in Cosmos City. God says, as much as I'm the father of your grandparents, I am your father. Iyaqhubeka le ndaba ithi, when you go through the floods, it shall not overwhelm you. Through the waters, they will not drown you. Through the fire, they will not burn you. Because why? God is there for you. There's a verse that I love. It says in the New Testament, though the enemy may come like a flood, the Spirit of the living God shall do what? Shall lift up the standard against the enemy. So ungazibona udlula lana, udlule lana, udlule lana, ubone ukuthi lena isengangawe. It's like a flood efuna ukugubungela. I know God says when the enemy comes at Gagama's life like a flood, I don't know that I do not have to despair, because my God will do what? Will lift up the standard against my enemy. This is what God is saying. Amen, bazalwane. Izwi lokugcina uNkulunkulu akhulumayo kuJakobe, sengijumpa into ezininzi manje, ngithi I am with you. In other words, la uzohamba khona, zazi ukuthi ngizohlala eduze nawe imini namalanga. Amen, bazalwane. Makuhlwa nginawe, makusa nginawe, emini nginawe, entathakusa nginawe, makushona ilanga nginawe. There is no a moment that I will not be with you. Akusho mina, bazalwane, kuthi uNkulunkulu kuJakobe, and ngabo Jakobe laba ebhekene nabo manje abahlezi lana phambi kwami, uNkulunkulu ukhulumisana kunye nawe, uthi le nkinga odlula kunye kuyo manje, don't despair ucabanga ukuthi uhamba wedwa. I am with you. Kunebala engivamise ukuyiphinda kanjalo, has been repeated many times, about this devout Christian, lo muntu okade ethanda uNkulunkulu, makahamba endaweni ezinzima njalo uthi makabheke eduze naye abone ama-footsteps, asho abe nethemba, athi nangu uNkulunkulu useduze nami. Ngiyayazi ukuthi owangifela eCalvary akangeke angishiye, akangeke angilahle. Akhule ethembeni umzalwane ngoba ebona ama-footsteps. Kwenzeke lo mzalwane adlule kwayona nkinga edlule ukucinga, kwinkinga edlule nokuthi uyi-explain. Makabheka eduze naye lo mzalwane, hawu, akasaboni ma-footsteps. Immediately ukholo lwakhe lunciphe, immediately lo mzalwane adangale, immediately lo mzalwane abe nokunikela, abe nokukhalaza. Makafika kuNkulunkulu akasakhuleki kuNkulunkulu, akasanambongo kuNkulunkulu. All he has was izikhalazo. Uyakhalaza, uthi kuNkulunkulu, "God, you said you're going to be with me. What happened with you? When I went through a minor problem, I saw your footsteps. You were always with me. But when I went through this difficult, most difficult, heart-wrecking problem, you were not there. I didn't see your footsteps." And you go, uNkulunkulu uthi, "Hayi mntana, let me explain to you. The reason you did not see the footsteps is because there were not only two footsteps, there were only one footsteps. Because I knew that wena ngawakho amandla angeke uhambe le ndlela yobunzima. Yingakho ngiye ngasondela ngakukuka. I was walking. That is why you are only seeing one set zama footsteps. Because omunye umuntu ebengekho eduze, mina bengikukukile because ngisithi angeke uzihambele kule ndlela." Amen, bazalwane. uNkulunkulu lowo okhuluma kanjalo, bazalwane. Haleluya. Uthi uJehova, uJesu makakhuluma nabadisipile bakhe, sezawubashiya, kula ncwadi kaJohane chapter 14, siyayazi, siduduza ngayo imindeni, sithi inhliziyo zenu bazingakhathazeki, kholwani kimi, kholwani nakubawo. Afike uPeter athi, "Mara ubani ubawo?" Aphendule uJesu athi, "Kangakanani na ndinani? If uwazi mna, wazi ubawo." Aphinde afike uPhilip athi, "Mara indlela asiyazi, sicela wena Nkulunkulu usitshele ukuthi ndlela yiphi le othi wena uyohamba uyosenzela yona izindlu, uzobuya usithathe, nendlela siyayazi, asiyazi indlela, sixelele indlela yintoni indlela." Uyaphendula kuverse 6 kuncwadi kaJohane chapter 14, uJesu uthi, "Ngimi indlela, ngimi ubomi and ngimi inyaniso. I am the way and I am the truth and I am the life. No one cometh to the Father except through me. When I say I will be with you, is that I will carry you and I will go up the stairs, because I am the step ladder. Anyone who must come to my Father must come through me." Amen, bazalwane. UNkulunkulu is a step ladder. Let me give you this verse so that you can also have a reference ukuthi uNkulunkulu uthini makhuluma ngabantwana bakhe as a step ladder. Uthi kuJohn chapter 1 verse 57, ukhuluma noNathaniel lana, the Nathaniel that has been recruited recently from to come and follow Jesus. And mabemrecruita uNathaniel, urecruitwa umhlobo wakhe, uthi, "Come, I have seen the one that John has spoken about, the one who is coming from Nazareth." uNathaniel before afike kuJesu ubuza amabuzo, uthi, "Hayi man, come on, ungangitshela ngomuntu obuya eNazareth? What can come out of Nazareth?" Amen. Makafika engqamana noJesu, uJesu uthi, "Wow, Israel, the one who is unblemished, the one who is the purest of God." Abuze uNathaniel athi, "Ungazelaphi?" Athi uJesu kuye, "The time uphansi komthi of the fig tree, the time nidingida indaba ngami, I was there and I was with you guys. I met you." Immediately Nathaniel waguqa phansi wathi, "You are the Lord." Wa-admitha ukuthi uNkulunkulu nguye uNkulunkulu. Nangaka amagama awashiyayo uJesu kuNathaniel. Uverse 51, John chapter 1, uthi, "And Jesus said to him, 'Truly, truly, I say to you, you will see heaven opened and the angels of God ascending and descending on the Son of Man.'" Amen. You will see what? You will see heaven open and the angels ascending and descending on who? On the Son of Man. What was the dream of Jacob? The Jacob was seeing heaven open and the angels descending and ascending on what? On the ladder. Now uJesu uzama ukucacisa ukuthi the ladder of Jacob that he saw is actually me. I am the pathway to my Father. Anyone who wants to come to heaven, I am the one who must be a conduit for you to get to heaven. I'm not saying yimi iladder yakho. I'm not saying I am the rock of all ages. Thatha uNkulunkulu uqamelele ngaye. Thatha uNkulunkulu umenze ipillar yempilo yakho. I'm not saying God says in the last word, "I will be with you." Sengihamba, I'm giving you this last illustration. This illustration is very difficult. It's an illustration about somebody who could see just like we all see. But But for some reason, she developed a disease that affected the eyesight. Hey, when I was reading this, bazalwane, I immediately thought of people abane sugar diabetes. Nike nive ngabantu abane sugar diabetes baze babe blind. So when I hear the story of this lady, her name was called Susan. She had this disease. The disease is not called by name in this story. But the eventuality of this disease was so severe that Susan became blind. And immediately when she became blind, she fell into depression because Susan was a well-to-do person. Susan was independent. Susan bekathi uzenzela zonke izinto zakhe. But all of a sudden manje akasaboni uSusan ngamehlo. And this pained to Susan in such a way she had depression. And the story says this depression didn't only bother Susan, but it bothered even umyeni wakhe. And the husband made a vow to say, "Nkosikazi wami, ngoba ngikuthanda kangaka, I'll never allow you to die of depression. I'll never allow you to die with a dependent spirit. I want to make sure that you go back to that independent, that vibrant Susan that you were, the one of full of life. This depression, we're gonna fight it together. You're gonna come out of it." And ngempela, the husband helped Susan. And he was always there. He was always there. Amsa kuma therapist. Ahamba ama-social psychologist uSusan. Ehambiswa umyeni wakhe ngoba yena akasaboni emehlweni. And at the end of the day, uSusan wazibona ukuthi hayi masengi-right. Yazini ngicela ukuthi ngibuyele emsebenzini. Awu, umyeni wamangala. Sewufuna ukubuyela emsebenzini manje. Uthi yebo kaloku angithi uthe you want the Susan who is independent, who is full of life. I want to be independent. I want to bring income kuleli khaya lami. So ngibuyisele emsebenzini. Okay, the husband did. And the husband wahambisa uSusan emabhasini. Wamgibeza ibhasi. Mabefika kwi-stop sign somsebenzi kaSusan, wamhlisa uSusan, wamhambisa wayombeka emsebenzini wakhe. Kwenzekile loo nto for months and for months. But at the end of the day, the conditions zomsebenzi kwi-husband zashintsha emsebenzini. To an extent that he could not be having the time to himself to take care of Susan. Amgibeze ibhasi, amhambise, ayombeka emsebenzini. And wathi, "But don't worry, Susan. Before I change my hours, I will make sure that I teach you how to go to the bus, and I will teach you how to get into the steps of the bus, and I'll teach you how to pay at the till of the bus, and I'll teach you how to go to the empty seat, and I'll teach you how to get off the bus, and I'll teach you the route to get to your workplace, and I'll teach you even how to press the bell of opening the door in your workplace." And compare the husband, because he's loving Susan, he trained uSusan in such a way that uSusan was skilled. Ehamba necane yakhe, uSusan wazihambela. To this one day, uSusan makafika ufika ibhasi igcwele mpu, akunabantu abamsukelayo esitulweni. Manje uSusan uhamba ehamba ebetha apha kweensimbi zezitulo ezama ukubona ukuthi yephi isitulo engahlelanga abantu. And the people were looking at him with sympathy and pity. And the Bible says, or the story says, after that uSusan went out. Makaphuma uSusan uthi ukhuluma udriver ukhuluma noSusan uthi, "Hey Susan, you must be a really loved woman in this whole world." Athi Susan, "Hayibo, ukhuluma nami inoba ukhuluma ngomunye umuntu?" Athi, "Ngikhuluma nawe. You know there is a man that is always here when you get off, and this man always fixes his eyes on you, and this man, when you cross the road, he always walks next to you. He crosses the road." And when you go to your office, this man always goes to your office. And when you get into the door, and this man will always stand and will salute because this man is wearing the military clothes because this man is a man of army. Kanti uSusan uthi, "This must be my husband." Amen, bazalwane. Now, what is the moral of the story? Is that as the church of God, we have the husband who takes care of us. As the church of God, we have a husband whose name is Jesus Christ. And the Bible goes on to say he is a friend that sticks closer than any brother. Ingabe bayakujikela bonke abafowenu bacela uJakobe kodwa ukhona umhlobo odlule bonke abanye abahlobo uhlobo kuJesu ongangeke akufulathele ongangeke akuyekele ngithi songakwazi ukubona ngeliso lenyama uhamba kumfilimu endleleni kukhona uJesu oclose empilweni yakho othi angeke ngikushiye angeke ngikuyekele la uhamba khona ngizohamba nawe. I'm here to say to you, God is saying, "I am God of your forefathers. I am God of you, and I am God who will never leave you and who will never forsake you." All that you must do now, take the stone that was your pillow and make it a pillar. Who is this stone? This is a rock of all ages. Make him a pillar of help. Make him your Ebenezer. Raise the Ebenezer in this place. Who is this Ebenezer? He is the rock of all ages. Raise the stone of help in this church. All of us, under the sound of my voice, I want you to stand right now on your feet. This is the time when you must forget about everything. Ucabanga ukuthi uNkulunkulu ukususa kuphi, uNkulunkulu wenzeni emandulo, uNkulunkulu wenzani manje, uNkulunkulu uyokwenzani ekusasa lakho likuNkulunkulu. Thatha ubomi bakho ubeke ezandleni zikaNkulunkulu ngoba yena ekukhathalele ngoba yena ekunakekela ngoba yena ethi angeke akushiye angeke akuyekele. May you take your worries, take your worries. Uhamba endaweni enzima uhamba endaweni eqinile umhlaba owomile. I'm here to say to you, take your worries and rest them on your rock of all ages. Angazi ukuthi ngikhuluma nobani kodwa khona yedwa osizakalayo right now. Everybody, close your eyes. God will never speak in this way if it doesn't mean anyone to be helped today. God says, "I am standing at the door and knock, and whoever that must open the door, I will get into his heart, I will get into his life, and I will eat with him, and he will eat with me." UNkulunkulu umile esangweni lenhliziyo yakho uyakokota uthi kulezi ngxaki odlula kuzo kulobu bomi obhekene nabo ngimile enhliziyweni yakho iyaqoqoza uma ubani nobani angavula inhliziyo yakhe ngiyakungena kuye ngidle naye naye adle nami. All I need right.